Diyos maray na hapon po, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kang banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalang kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Dios mabalus po. Let's all rise to start our novena to Saint Jude Tadeus. Hearts so filled with sadness, saints should call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change to joy my every ache, if it be His holy will. Like you I long to be, evermore is well. Thine eternally, lost force us no end. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change to joy my every ache, if it be His holy will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Tadeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Tadeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor.
and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here, make your requests. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid, that I may praise the mercies of God. All my life, I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of With sinners. confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless Aid us cases. in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata. Pamiibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi, na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatayan mina an padusang balik kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha. Pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamumuton na ama. Sa saimo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man, o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo.
Uli ki Kristo samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay man yato ang mga minasunod na intensyones, mga pasasalamat. For the birthday of Nora Liaguno, ni Tess Ditera. Pasasalamat ni Chona Atos and family, ni Clarice Lianza, ni Gemma Dilavin Reyes, Asingkan Ahero family. Special na mga kahagadan for Ryan, hali sa sarong devotee. For the success of my eye operation, ni Nick Lianas. For my peace of mind and happy family, ni Charissa May Olaso. As in, special na kahagadan ni Sonia S. Pasia. Siring man, para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalag, ki Luis kan Olagera family, ki Ariel ni Noreen Futalan, ki Estrella ni Esther E. Barateta, ki Jose Dexter Sr. kan Ordizo family, for first death anniversary of Lolita ni Veronica Descalzo Catalan, para ki Jelinda asin Florencio and All Souls in Purgatory ni Jenner Esteller and family, ki Salvacion ni Jing Rodriguez, for All Souls ni Boy Reynoso and family, ki Gwen ni Clarice Lianza, ki Jose ni Janet Caretov, ki Marilu ni LB Alamo, ki Jose Kaniyabot family, ki Manuel Luis Henry Carlo Carios Rosa Genaro Sr., Nelly Sonia Mariano Asin Wenceslao Sr., kan Cristobal and Razon family, ki Juanita ni Leti Sipin, ki Johanna Angela ni Salve Cronico, asin ki Christopher Ayan ni Silvia Arboleda and family. Sa liwat Diyos maray na hapon po, ngunyan iyo ang Webes sa ikalimang simana sa ordinaryong panahon. Magtirindog po. Magsamakawit sa kagurangan, Inapon nga di banan, inipon ang Isus, sa Diyos na sa tokagtubos. Good afternoon. Good afternoon too, Father. Sarong komunidad, kita nagkakatiripon sa pag-umaw asin pagpasalamat sa kagurangnan. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa ido. Asin sa imong espiritu. Madya ka mo sarong pamilya asin komunidad, magtao kitang onra sa satuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Magdulok po kita sa iyang tabang asin intersesyon para sa satuyang mga pangangaipo. Siring man mag-omaw, asin magpasalamat sa mahal na Diyos sa mga biyaya na inako niya to dahil sa pamipi asin intersesyon ni San Judas Tadeo. Ngunyan, tanganing kita po na uyadig di magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya ng rumdumon asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasadan. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan,
pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahirap ka. Kagurangan, mahirap ka. Kristo, mahirap ka. Kristo, mahirap ka. Kagurangan, mahirap ka. Kagurangan, mahirap ka. Mamipig kita. O Diyos na samuyang Ama, ipinahayag mo an sa imong pagka-Diyos sa paagi kan paghulit nin sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo na an sa iyang mga pamibi danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakol pa ang magtubod sa imo. Inihinahagad mi sa ngalan ni Jesucristo ang kaguranglan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, asin ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa enot na libro nin mga hade. Kan si Solomon gurang na, an sa iyang mga agom binihag an sa iyang puso sa pagsamba sa ibang mga Diyos. Asinan sa iyang puso, daina nabibilog sa kagurangnan na sa iyang Diyos, siring kam puso ni David na sa iyang ama. Huli ta si Solomon nagsamba ki Astarte, ang Diyosa kan mga taga-Sion, asin ki Milcom, an karumputan kan mga Amonita. Ginibo ni Solomon an maraot sa mga matanin kagurangnan, asin dai siya nagsunod nin bulanos sa kagurangnan, siring ki David na sa iyang ama. Dangan si Solomon nagpagibo nin halangkaw na kamugtakan para kay Chemos, an karumputan nin mga taga Moab, asin ki Molok, an karumputan kan mga aki ni Amon, duman sa sarong bulod sa sirangan kan Jerusalem. Siring man ang ginibo ni Solomon sa gabos niyang mga agom na taga-ibang banwa, na nagturotong nin insyenso asin nag-aratang sa saindang mga Diyos. Kaya ang kagurangnan na anggot kay Solomon, huli ta ang sa iyang puso suminuhay hali sa kagurangnan na Diyos nin Israel, na nagpahiling sa iya nin makaduwa, asin pinagbutan siya dapit kaini, na dai magsunod sa ibang mga Diyos, alagad dai niya kinuyog. Asin sinabihan nin kagurangnan si Solomon, huli ta iyo ini an buot mo, asin dai mo kinuyog ang sakong tipan, asin ang mga tugon na ipinagbuot ko sa imo, hahaleon ko sa imo ang kahadean, asin sa kuyang itatao sa imong sorgoon. Alagad huli ki David na sa imong ama, dai ko inigigibuhon mantang buhay ka pa. An sa imong aki, iyo an aagawan kan kahadean. Minsan siring, dai ko hahaleon an bilog na kahadean. Tatawan ko nin sarong tribo an sa imong aking lalaki, huli sa pagkamuot ki David na sakong sorgoon, asin huli sa Jerusalem na sakong pinili. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Girumduma kami, kagurangnan, huli kan pagkamuot mo sa imong banwaan. Girumduma kami kagurangnan, huli kan pagkamuot mo sa imong banwaan. Paladan ang mga nag-uutob kan sa iyang kabutan, andanay nagigibo nin katanosan. Girumduma ako kagurangnan, pagdaramo nin karahayan sa imong banwaan,
daraha ako kan sa imong kaligtasan. Girumduma kami kagurangnan, huli kan pagkamuot mo sa imong banwaan. Nakipag-ayon sinda sa ibang mga banwaan, asin inarog ang sa indang mga gawi. Naglingkod sinda sa mga ladawan, asin ini naging siod sa saindaman sana. Girumduma kami kagurangnan, huli kan pagkamuot mo sa imong banwaan. Ipinag-atang ang sa indang mga aking babae, asin lalaki sa mga demonyo. Kaya naanggot ang kagurangnan sa iyang banwaan, ikinabaldi niya ang sa iyang pamana. Girumduma kami kagurangnan, huli kan pagkamuot mo sa imong banwaan. An pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Sabiun mo, O Diyos ng kadagog ako sa mga tatarang mo. Alleluia, Alleluia. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagpasiring sa runa nin Tiro asin Sidon naglaog sa sarong harong. Buot niya kuta na naday maaraman alagad da inatagoan sa iyang pagduman. Tulos na isihanin sarong babae na ang aking daragita may marumpot na espiritu. Hinanap si Jesus dangan duminapa sa pamitisan. Ang babae, pagana, namundag sa Phoenicia. Nakimaherak na paluwason ng demonyo sa iyang aki. Si Jesus nagsabi sa iya, Enot, na pinapakakan ang sadiring mga aki. Bakong matanos na ang tinapay para sa aki, ipakakan sa mga ayam. Ang babae nagsimbag, totoo kagurangnan alagad ang mga ayam sa sirong kan lamesa, minagakan kan mga tada na itinatapo kan mga aki. Si Jesus nagsabi, pumuli ka na. Huli sa imong sinabi, ang demonyo luminawas na sa imong aki. Pag-abot sa harong, nahiling ang sa iyang aki. Sa higdaan, ang demonyo nakaluwas na. Mga tugang kong namamutan, marahay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good afternoon. Pakigritaw po kan sa tuyang katain na good afternoon. Pag ang sarong aki naghihelang, ang sarong magurang, lalong-lalo na ang sarong ina, sabi ka iyan, hahamakin ang lahat. Daing pasikot-sikot, daing paligoy-ligoy, minapangadji sa Diyos, nagahagad kang tabang. Bulungan na ngaya ining sa kuyang aki, parahaya naman lugod siya. Minsan nga ni, ang ibang magurang minasabi pa, ako nasa na po ang maghelang kaysa ining sa kuyang aki magsakit. O rumdumon tayo yan mga aki, minsan pasurusimbag kita sa tuyang magurang. Kan mga aki, pakitang naghihiray lang kita. Grabe ang sakripisyo nin sarong ina o sarong magurang. Kaya nga ni, sabi ni Freddy Aguilar sa sayang kanta, anak, ba't ka nagkaganyan? Diba? Gari, ining-inang inig, gari, paulit-ulit na nagpila sa barangay hall. O, tangani sana sigurong makari si binintabang asin assistant sa barangay. Tanganing makakuanin kabulungan an sa iyang aki. Mga tugang, ang eksena o senaryo sa satuyang ebanghelyo, siringman, sarong ina na nakikimaherak sa ngaran kan sa iyang aki. Nagdulok po siya sa satuyang kakurangan, tanganing ining aki niyang nasaniban, mahali sa iya ang marumpot na espiritu. Sarong ina na sabi digdi sa Ebanghelyo, Syrophoenician, sarong pagan, foreigner, bakong Hudiyo,
nagdulok sa tuyang kakurangan, nakimaherak na bulungon an sa iyang aki sa sanib, o mahali man lugod sa aki niya ining demonyo. Duwang bagay ang yaon sa iyang isip. Asin sa duwang bagay na ini siya pinangaptan niya an sa iyang pagtubod. Enot, nagtutubod siya na si Jesus na ang makakatabang sa iya. Mayong iba. She doesn't go around shopping for miracles na nagdulok sa albularyo o nag-asa sa mga lucky charms. Dahil siyang ibang pag-asa kundi ang sa tuyang kakurangan. Bakong araw kan iba sa tuya, option 2 ka sana, tadayang na ako ang kadate, ngunya na maabot na Valentine's Day. Yan. Ika na lang ngaya, pagtyagaan ko. Ining-inang ini, dahil siyang plan B. She has no other option but Jesus alone. Si Jesus na ang aram niyang makakabulong sa iyang aki. No backup plan. Ikadua, dahil siya nagsuko na makimaherak, asin maghagad kan tabang kan kagurangnan, despite the fact na ininsulto pa siya ni Kristo. Di ba? Kag nagdulok siya, tabako man siya Hudiyo, anong sabi ni Kristo? Enot, na pinapakakanan sa diring mga aki, bakong matanos na ang tinapay para sa mga aki, ipakakan para sa ayam, para sa mga ayam. Inapod siyang ayam. Kuta na, nagsuko na siya. In fact, pwedeng nadagit kuta siya sa satuyang kagurangnan. Pero she persevered. Even when the answer sounds like a refusal, she doesn't walk away offended. Rather, she stays humbly and boldly. Kaya sabi niya, maski ang ayam, nagkakaon man kan rakdag o tada na nahuhulog kan mga akit sa irarom kan lamesa. Dahil po mga tugang, kan siring na ipinahiling niyang pagtubod, asin perseverance, an sa iyang aki narahay. Dahil na nga ni nagduman, an sa tuyang kakurangnan sa saindang harom. Ibig sabihin sa nakaini, kun an pagtubod ta, padagos nagdadara sa to sa pagtiwala sa satuyang kakurangnan, trusting Jesus alone, and kunan pagpamibita, dahil nagsusuko, iyan minabukas kan pintuan pasiring sa kadakol na grasya. So, anong mga magayuno na leksyon na pwede tapong mano dan diti? Number 1, pag kita namimibi, kay puhan namimibi kita na may pagtubod. Kay puhan aram ta, kung kisay kita nagpapamibi. Asin, magayon man, na marumduman ta that prayer works best when we stop relying on everything else first. Garibaga, last recourse, second option talang, ang mahal na Diyos, pag nagdulok kita sa iya. Pagsiring ka ng atitude ta, kulang ang satuyang pagtubod sa iya. Mas dadangugon niya ang satuyang pamibi. Kung kita namimibi, na mayo na talaga kitang ibang inaasahan, kundi siya. So we need to be clear with our faith, in our faith, when we pray. Second, don't quit easily or too early. Madalion kaya kita magsuko. Let us remember sa nangyari po kay ni digdi sa babaying Syrophoenician o babaying pagana, a delayed answer is not a denied prayer. Pero may ko ining ulit-ulit sa homily ko. Sabi ko, minsan, ang Diyos, pag kita nangangadji, da itulos-tulos ti tao, ang sa tuyang hinahagad. Nariparo ko, siguro may mga nagpipreparar digdi sa board exams. Minsan, primerong attempt ta,
pag-take ang board exam, di kita tulos nakapasar. Ito pala, it's not a denied prayer or denied answer to our prayer. May plano pala ng Diyos para sa sato. Nakulo na istoryang naging siring kaya. Dahil nakapasar sa indang first attempt, but during their second attempt, pag-take ang board exam or bar exams, top-notcher. So don't quit too early. Third, pray with humility, not with entitlement. Pag naghahagad kaya kitang pabor, tigagamit ta so posisyon ta. So titulo ta. Minsan tigamit ta pa so apelido ta. Dahil mo ngaya ako midbid, aki ako ni Governor so and so. Dahil mo ako midbid, aki ako kang midbid na pamilya digdi. When we approach God in prayer, we approach God with humility. Pano nin kapakumbabaan. Not because we are entitled to His blessings and graces, kundi arong kaining babayi, makimahera kita, bako man kita maninigo, kan regalo, asin hiling na hinahagad ta sa iya. Alagad kung padagos kitang maging komportable, He listens to trusting hearts. So minsan kaya kita nakapira pa sa ng misteryo, Santo Rosario, nakapira pa sa ng novena, suko na. Ininganing babayi, zen mode sana, hiniling sana siya ni Kristo, ininsulto pa, pero dahil po siya nagsuko. Padagos man giraray siyang nagtiwala, asin nakimaherak sa satuyang kakurangan. So namumutan ko ang mga tukang. When we pray with faith that knows who Jesus is, and we possess that perseverance that refuses to walk away, it is then that His graces and blessings find its way. Amen? Sa ngaran ka na maaki, as in Espiritu Santo. Amen. Idinudulot niya mo Sa ilang kulikan sa iyong pagkaharap. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa idong atang maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako man lugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simba. Nagurangnan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayanin sa imong apostol na si San Judas Tadeo, akoan sa mong dulot asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Ininahagad mi huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Iitaas ang mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles, an sa imong simbahan tanganing inimaging danay na tanda, kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit non nakatukluan sa gabos na tawo.
Kaya ngunyan na sinsagkod pa man, kay bakan bilog na hukbo nin mga anggeles, dusay sa imo ang isip kaming nagsasarano, nagkukurahaw asin nagsasabi. Daga ano kan sa imo kamurawayan sa kaitaasan paladanan inabigin sa ngaran kan kagurangan Hosana sa kaitaasan. Kagurangan ni kanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namibibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak kasindugo kan sa mong kagurangan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol. Sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan paggibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkaniko mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon, kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man gilumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimipi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sa singabos na santos, na kaitupan, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan. Sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon.
Ngunyan mamibi po kita kan pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kagurangnan. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. An samong kakanon sa rual daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot. Namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas, sa gabos na kapurisawan mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdato, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan Hesu sa mga Kristong kapanahon. kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, winawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo, Asin sa imong sa espiritu. tuya, ngunya na ihira sa lambang saro, an inako niya tong katuninongan, peace be with you. Diyos na nagpapara. Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang karong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Please kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. Mention the sick person who is dear to you. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Let us pray. Mamibi kita sa Bicol. Diyos na Ama, sa imong Espiritu namimibi kami, lugod ang sakramento na sa mong inako ngunyan darahon kami. Sa imong irokan kung sain an sa imong apostol na si San Judas Tadeo nagmumuraway. Ininahagad mi huli kay Kristo na sa mong kakurangan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kang nakaaging Webes, nag-abot po sa 21,744 pesos and 55 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras nin misa, nag-abot po sa 3,162 pesos and 80 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,515 pesos and 25 centavos. Pinapaisi po na sa Pebrero 17, aldaw nin Martes, sa tuya pong isiselebrar sa satuyang parokya ang Chinese New Year sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Ang satuyang celebrante, iyo po si Reverendo Padre Siddhartha B. Chong. Iniimbitaran po kamo na mag-atinder kang nasabing aktibidad. Siringman, sa Pebrero 18, iyo po ang Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday. Ang mga schedule po ni Santa Misa, iyo po ang mga minasunod: 6:45 a.m., 12:15 noon, and 5:30 p.m. Asin maabot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Anonymous 1,000 pesos, apat na anonymous na 500 pesos, Ray Gianan 2,000 pesos, Kayla Marie Hernandez and family 1,000 pesos, Angeli 500 pesos, asin Risa 500 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Salamat po sa inyong po sa mga nag-serve na choir, live streamer, lector, commentator, lay ministers, mass collectors. Thank you po. Asin sa mga mahigos niya itong miyembro kan PSO na nag-assist sa tuya sa pag-manage kan traffic dyan sa luwas. Thank you very much po sa inyo. May mga tanod man Kaloy? So, salamat man sa mga tanod kang nayaon dyan o yaon sa barangay hall. Thank you very much. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton na sin mahirakon sa intercession kan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo. Sangaran ka nama kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.